te whai e whaai loai lolo tō whawhetai o te pese o viinga ia so uma ai alu alu muta ai tu mau o ilo tua e si ai o lima ma via o e tama o nao le alanga pese a le luia aleluia o ilo e le lava e le mo fai upo na fa matala o nao le alanga pese a via fatala ina e alla lesi si io uiva fa fuia o le vinga si si ai o lima via o le tamaya o e tamaya alanga bisea Te mai whamanu I loa tua O loia o le malo si male mana I vio I loa tua O loa ngana Awa te mai whamanu I loa tua O loia o le malo si male mana I vio I loa tua Te mai fama tua loia le malo si mala via lo tua Alleluia, alleluia. Oh, we know I love. Le mo fai po na fama tala. Po now le alana pese. Alleluia, alleluia. Fiafi I mawalunga si o tatou au whaafonga ia po le
pa ia maolunga fo i sio tātou atu no. O e fo i olo mwhai o na maua maili nei fo i live ia pōle nei fo i Porkalami. Ia nei fo i vahanga le fiafi ia tatonu wa manuia mea uma i leanga leima le whaatasi mai o le tua. Tu sai fo i ma le alofa whaasafua o le tua ia te oe e mese fo i lo wa inga. Ia mwhai fo i tātou toi au liari nei fo i vahanga le fiafi. I le alofa ma le matamofia o le tua. Amen. E whatalofa tua i le paia maungalunga au na tofia le tua i so sfata whaitaulanga. E ngata fo i lea so seisi lavo fifia i tala i whingano le tua i so seitu. Ia e whatalofa atu swaf manu malo i su. E ngata fo i lea ia ole saloa whaisiloa fo i taimi ma tapsanga i le toe. Peilo e fo ilungo nei Porkalami o le Porkalami nei o le alofa tu noa le tu e mo oemolo a inga. Amen. Mato a lue tu e fo i nei mato pulenga le alofa tu noa a Okilani Nipsila. Ia le fa pena la vona mato a lue ma so sonia tu fo i. Ela fo i le upo le tua ia wo fo te mita wainu to e tilo mo to e vava ai. Ia e mai lava i le tua le fasino manga i le temi ma le temi. Amen. Ia lava le mea e whapenana whatonu folau mai le tua le tātou sawalinga. Ia e whapenana lava le soi whanga o lo tātou iai. Praise God. Ia e whaftai fo i le tua no avanoa. Tai fo i le tua no le avanoa mwhai fo i le tātou. Toi maua e toi whawawa nei Porkalami. Ia le watu i tono le ulenga fo e asia matou. Nei le alofa tu noa. Ia i nei fo i Okilani Nipsila. Ia ole anga le whaafeilo ia tuai ia mawalunga. Ia nei fo i vahanga le fiafi. Ia ole a e lole a matara tātou se talu. Ia ona a mataile o se whaasoa fo. Ia e pei ona ma o mai e fo i Martina nei. Ia e whai atu fo i sina fisoa soani le upo le atua. Amen. Ia nei fo i vahanga le fiafi. Ia le tātou talu. After ile tua lo mātou to mapa ia. Amen. O le viinga le tua fo i lau fio. Yes. Nei lava le tua se tasi tu sama oe wana oe lava e whare. Hallelujah. Tai fo i le tua nei vai aso lo mātou to mai fe au mga aluenga sa Tai lau pui pui nga tama. Tai lau pui pui nga tai lau leo leo ma. Hallelujah. Tai fo i le tua i lo wanga le lei. Ia umfai fo i le tua na mātou to e au lia nei vaenga le afia. Hallelujah. Ia lo maulunga lava le alofa o la ufio ia te. Amen. Mātou wala au le tua whau, u le tua la upu fola fola. Io e le Ta foi le tua se fe au, o se aunga fo i po se o onga mai lau tusi. Pa ia nei po, ia talo le li, whau umea uma mātou ta mā. Amen. Au mai le tua ma whantou wa, ono o Yesu. Amen. Amen. O le tātou ta upu nei po, pe ona iai le autu o le alofa tu no o le tu e mo lo a inga. Nei Porkalami o le Porkalami sa mātou. O le wafo i tau sanga o mātou a mataina maia. Ma ngā lulue mai e tele o tau sanga o mawai. Nei Porkalami o le Porkalami lava sa patula i mai e le taitai au au le mātou e kalesia le alofa tu noa. Amen. Ta mai a Bishop Dr. Elia Seratavai. Tai au au le kalesia o le alofa tu noa o ia lea. Na ia a mataina pe whaavaina nei Porkalami ta o le alofa tu noa o le tua e mo lo a inga. Amen. I le whaahawa wina o mātou tūlai mai fo i wala au le tua i lo mātou wola. Ia ona mātou whaahawa wina lea o le Porkalami, ona mātou te iloa. O le vai tau ma le vai te mini tātou te olai. O lo tātou wola i lalo le me ta o le alofa tu noa o le tua. Amen. O le ana le aile alofa tu noa o le tua. E le mawhaia e tātou na whaia lava se me tasi le nei o langa. Praise God. O le alofa tu noa le na o le tua o mwhaia i ona tātou manuia i so se vahenga. I so o se mea. E le ngata i le ainga o le lotu ngā luenga mea umala walo tātou wanga iai.
o le alofa tu noa o le atua e le mavae mo i tātou. Praise God. Lo wala e tae au mai whalongoina le ola fau mai le atua. O le alofa tu noa le nao le atua e mo i tātou. I le mawhai o na tu lafo ina. Amen. Me tala le tu spai o le alofa tu noa. O le alofa na tupu fua i le manatu o le atua. Praise God. O le alofa na tupu wa e le fina ngalo o le atua. Ina wasila sila le atua wa le aise whamoe moe o le tangata. Ina wasila sila le atua wa le aise lumanai o le tangata. Amen. Ina wasila sila le atua wa iaile papupuni o le tangata ma le atua. Amen. Wa meile o le tala le tu spa ia ona tupu wa e lea o le alofa tu noa o le atua i totonu o le atua lapa. Ma ia tapena ina ilo na alo Yesu Keriso. E sawe au mai le alofa tu noa o le atua. Amen. Le alofa le na o le atua le tau alanga e tatou. Le alofa tu noa le na o le atua. O lo tatou ngānu lue le vai tau mara vai teimi le tatou ki tau mwhai. E fola le alofa tu noa o le atua. Ina, ia mawhai o na whaola ina ni a nganga mo Yesu malona malo. Amen. Ia mawhai no whaola ina ni a nganga. O le whaola tanga le atua. A wala ilona maliu, malona to se fua manu malo. O ina le whaamai le me tau o le alofa tu noa o le atua. O le alofa la tu noa o le atua. E le o se taritonunga. E le o se mea patino a se kane sia se tasi. Le ai e mole lalo langi uma. Pai mai tala tu spa ia le mauma sani la vai peutatou whaangolongo ia. Ia ne tolu na vai pasuma le ono. A wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalo langi. Amen. Ua ia au mai eilo nā tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi. E wha tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e wha vavai. Wavai. O le alofa la le nā o le atua. E ui na tātou tau loto so o ina le nei mau. A ieilo na mafu anga le lei. E ieilo na mafu. Mai ele wala ele o le atua le se. Ele o le atua fo ile anga sala. Ele o Yesu Keriso fo. Ao ai. O tātou. Amen. O e tangata whanongolongo, maa o tangata leo tano atu, o tātou le nā le se, o le sau koe lau Yesu e sau, e au mail whaoratanga e ala ilona ma leu, a wala mai a Keriso Yesu. Ina ia le whano se tasi, e wha tua ia te ia, a ia maua e tangata uma, le ola e wha vavau. Amen. Tino o le tala inga sili nām tāhua. Te lo on mori mawola le na o tala inga o fina ngalo le tu. Praise God. E le on tala inga lotu. E le on tala inga oni tapua inga. E ai. Ta tau te tutu ese le manatu le na i tatou lotu. Ai ta la i le fina ngalo le tua. Le fina ngalo le tua. Ia whaola ina se nganga. Ia manu malo ina se nganga. Amen. Ia maua se nganga mo le tua malona malo. Ona va airo le ye tatou ua maua e tatou lea ua maua e tatou le ola e whaavau o mo le tapena ina e le tua mo tatou. Praise God. Rono winga o le alofa tu noa le na o le tua o le alofa tupu fua. Pio se tau whaamara mangala titi le na fo i lea o le mafua anga nei porkalame. A o le porkalame nei o le porkalame whaawau a le kale si o le alofa tu noa. Ia sa whaavai mai lava si o mātou ta māta i tai mai le tele o tau sanga ua mawai. Lea lava mātou te whaahaua wina. O manatu fo i lea mātou te whaahaua wina. Ia le porkalame o si a mātou ta māta i tai. Ona o i o le whatu a toa leo le tua. O le whaoratanga i peo na tā pena i le tua mo tātou. Ia mātou tina e whaisina ana sau noanga lai titi lava i le ia ana tātou. Ia le tua le nei vaenga le afiafi ia pe fo na whaafeiloa ima whaatalo whaatu fo ila na au auna le nei afiafi tu sai fo ima toi amatalia ina le nei Paul Kalame o le alofa tu no le atua mo oe malo ainga o le alofa ia o le atua lo tau muli muli a te tātou taimi uma maaso uma se kone o taimi o le tātou o lo o tau soifua malo mātou wola
ia le o tātou au lia i fo ile nei vaenga le afiafi. Pe ia ona moli mau le titolo na mta upo lua fa upo sifun matasi. A wao le lofa tu no le atua na au mai ai le o la tanga. Wa faadia mai le i tangata umalava. O loo au mai a te ilatou, ia tātou te ese male faale matau. A toa matu ina naunga faale lalolangi. A ia tātou no nofo male faau tauta, male ami o tonu. A toa male ami o atua, i le nei o langa. Praise God. Ia le atua le nei afiafi. O le alofa tu no le atua lo tātou tau mawhai e o ina, malaunga ina, mawha asoa foi. Awa ase noa male lofa tu no le atua i tutonu o tātou ainga. E le manuia, e le maupopo. Ai fe me le lofa tu no le atua. Ina ia whaate tea e se ina mai ai i tātou. Mai tu ina naungo le olanga. Male mawinga o le lalolangi o sa tātou iai mua mua. Vi ia le atua le nei afiafi. A o le lofa tu no le atua ua tā sapi ai nei. Wala vea ina mai ai i tā ua mai li whaafanonga. Ai i o tātalia Iesu e whai maali i ma whaaola i o tātou olanga. Ina i o tā sao i le manuia e whaavavau o saunia e le atua mo i tātou. Langa le ai lava se isi ngoa. Le ai lava se isi suafa. Wana o le suafa Iesu Keriso tātou te talia. O na tātou sau whangatua i le ola e whaavavau o saunia e le atua mo i tātou. Pei o le se toi whaapopo fo e le saunoanga al tama e le nei afiafi. Ia o whaapea fo na amata mata ai la maa ua whaasoa e ala le upua le atua. Praise God. Ioi. Whaatalo whaatu i le maua lungo tanto waingo lo mafuta mai. Amen. Ia lava le atua whaatai, ia whaatalo whaatu le sunga le wao ia Timothy, ai papa ta seu, whaatai mafuta mai le sunga le wao. Me se foi leo le ine ia vise, whaatai mafuta mai, te le atu ia te o uamana i tamaiti. Ia whapea fo ine whaatua le wao ia ele tunga le wao ia au tunga le wao ia lava le tua hape fo ile patua tia kono ia mele whaftai mafuta mai nefi afine fo ia fili abau whaftai le mafuta mai nepo ia tele le tua ile anga lei ia kango e shea tatou porkalame masani fo tatou porkalame shea tatou porkalame ia mtufa atu tatou porkalame ina ia mau ai fo se fa malo si au ia mo se si fo tangata o lo fio mo mia se so amene e fa talo fa to fo nei vai ngale fia tatou au fa tau mo le tatou au mai mo ia pe yo no fa ia tu o porkalame nei lewa fa solo tono manto pulenga nei sila ia ole winga o fa mtala ina e mafai ona mo fo se amano e fa so ai la fenga luenga le tu e lungo le nei porkala a wale upu fola le tu e so se vaenga a wa ole winga o fa mtala ia mafai ona tanto la atu se sila sa ia e a wala to e fo le fina ngalo le tu a o tanto mta upu pone o lo mo tanto tu si fai tau le mo tu pulo mta upu e lua ia se i tua tutina le ainga se fai tau mai ia le tatou tuspa ia i le nei vaenga le fiafi fa mole talo fat fo fatua ia ula lo pati tai mafuta mai e te fatua tono lo manuia o lo martoina ia fai tau mai fa mo ngai la wala tala na poe o ti ai tavita ona fai ai leo le mavaenga malona tali i Solomona wa whapea atu le a o walu i le ala o le lalolangi uma ia e wha amalosi ma ia e wha tamatane ia e tausia fo i sauninga i o valo watua ina ia e savali i o na ala ia tausi ia na sauninga maana polo inga maana wha amasinonga maana tu la fono e peo na tu sia i le tu la fono a mosi ina ia manuia oi i mea uma e te whaia ma mea uma e te sanga iai. Ina ia whaatu mawina e Yehova la na fionga, na ia whetalaima iai a te au. Wa whaapea mai,
pe a fai e tausia e au whanau lo lātou wala, ia sava vali o luma ma le wha maoni, ma o lātou loto atoa, ma lo lātou manatu atoa, o whaapea mai o ia, ona le motu lea o lo ungafa i le nofo ali o Israelu. Amen. Praise God. O tala nei, o tala il mawai ngā tā vita i o le alata noti. Fast food tau sanga o sau whai tā vita i luna nofo ali i o tupo Israelu. Amen. A te mile leu a mata na o lana mawai ngā le rona tali o Solomona. Au ta oto tā vita i ona ti ngā wa mai, wa lata noti. Ana yese tala wha no mai ata vita ina ua wha longo le ia tangata. Ua wha wina atonia e nisi o le au perfecta, ma nisi o le au taulanga. E whai matupu ia Israelu e sui tūlanga i ata vita. Amen. Ai leilo ata vita le fuafanga. Ona saulola ia leo pat sepa o tala no i ata vita mitau. Na momoli mai perfecta ino i ana tano. Na momoli mai a pat sepa vai. Lale ua alalanga Israel. Lale ua whaau e tangata e whaau e leo si taulanga. Ia atonia e whai matupu ia Israel. E sui ia ta vita. Amen. Ai mai tango i whai oi pat sepa. O le polo misia ta vita tangata e sui ia te ia. O lau tama o Solomona. Whea o iai le whea ngaingale na. Whea o iai na tala. Mai leo le tala. Na whai leo le plan al to lua lea. O na tano ma pat sepa mai mai na tano alu luma o ta vita alu e tala noa ia ta vita a o lea o lea o fala velambe atu le lua tano ma o hui atu se a wala o te alu atu e wha maungia le mea le te tala noa i luma o ta vita. Amen. Le ngai o inga le leo fai mai leo le tala tu spaia o na alu leo pat sepa o tala noa ia ta vita o le hala o mea leo fai wa fai sau whatonunga ma sau tala ia Antonia e whaau e whai matupu ia Israel e sui ia toi. Mai tā vita o te lei loa se me tasi o aina o whaia nā mea. Hallelujah. Mai lale wa alalanga Israel lale wa whaau la fua iei o ma au tai au ia sa iai la fua iei o ma leo si taulanga. La fua lanto au whaatasi iei o whamera o tala tu spaia. Ona whai atu leo o pat sepa ia tā vita. E te lei polo misi e o Solomona la utama e sui ia te oe. Mai e whai le tānoanga lea pat sepa ma tā vita. Ai oso atulo ma nā tano tonu. Alua tulo nā tano, whai ia tā vita e moni ma wha maoni le mea le tala noa toi pat sepa. Ia e whaia se whai unga le mea lea manu lea e maua lau soifua. Amen. Mai la ia leo tā vita au mai whai i Solomona. Ami a Solomona e mai. Yeah. Ona mai leo Solomona. Opo la ia tā vita lea. Lea na whai tau atu nei. Praise God. Mai ia na whai tau ngale na. Whai opo e lua. Se whai tau Le a o walu le alo le lalolangi uma ia e wha malosi ma ia e wha tamatani. Amen. Amen. Me tā vita, o le a o sauni o te alu. Alu I whea, o te alu I le awala o tangata uma, o le tunga mau. Amen. A ia e whaamalosi ma ia e tamatani. O opu o whaamawaya tā vita I lona taliki o Solomona, o leo le a sauni tā vita, e whaile transition o le malo I Israel. Amen. Le la amata na li liu tā vita, e whaile whesuia inga o le whainga malo o mai tau mai o le mele e leo se whainga lotu e leo se whainga lotu le mele whai o le whainga malo lono winga e whaisi maua lunga o le lebo le tala no mai heritu sipa ia I le winga o le mele la whai e tavita whai mele o le tavita Solomona ia e loto tele ma ia e wha malosi ma ia e wha tamatane lono winga ia toa lo loto Amen. Ua ia malosi lo loto. Ia ile ngango le tua I lo loto. Ia fesoa soani le tua I lo loto. Lono winga o le tala noa le tama ua ave a toa lana wha manuyanga I lunga I lona tari. Te lo tā ua le melea. Tā topi whanau. O le tā ua le melea.
a le fa manuia o matua ia te oe malo langa ele se winga tatou te ola Amen. e mo I ole tua tatou te manuia a ole awala mai o fa manianga le tua I lunga ia te oe malo langa o lo tama malo tina Amen. ele ia luloa ele so ona sa fa I Solomon I lunga no fali na sa fa I Solomon I lunga no fali ona ua fa manuia ia iron tama Praise God. ele mo sa fa I Solomon I lunga e fau nga ave mo nga wilis mo tabita le fa manuia ngai lunga I lona tali yo Solomon Amen. amen ole manuia la lena ole fa manuia la lena le wa wilis e tabita I lunga I lona tali na manuia ile no fo inga Solomon Amen. ole ala pole te leo le tua mal mata tio le tua le ta ta ona iai ole awala mai o fa monianga le tua I lunga ya te oi fana o lo ta mama lo tina fai fa tanga lo ta mai fa manuia ya te oi Amen. fa tanga lo tina fa manuia ya te oi ole ala mele o fa ta vita ya Solomon le wo release ta vita fa monianga Amen. wa release ta vita le fa monianga I lunga o Solomon le fa longo perfecta le yai ma participa lona tina Hallelujah. wa yere manga Praise God. ta to fa nau turi au pur mena ale temi le la oti ta vita misi atonia o le mele sa tauna mau o mar fa nga ta vita ai tiro ye nga o Solomon nga la kali o ka vika le fa yere mele Amen. amen Praise God. au fe yere fa nga ko kile yo ye tama to tele fa na wotambita ei ma se sio ye I teminga nga wilise ta vita fa monianga anga lefa mai tana tu spaia wa loa ta vita wa lata ona oti lata noti amen Praise God. ona tano lola yo ta vita mailo na teli fa he ye lo na lima ma fa manuia ya te ia ma wilise le fa monianga ya te ia la le simbenga ye nga o la fa monianga Ia tausia fo I sauninga Yehova lo atua. amen Ina ia e savali I onala. Ia tausi I ana sauninga. Maana polo inga. Maana faamasinonga. Maana tulafono e pe ona tusia I le tulafono mosi. mana yerva henga le umanga fa manguia apo I lo ka vika I lo ngakali Amen. ia manga kua le meri ngai Solomon Ia. awa ne ngalo ya te oe le tua e sherma ngai o le Praise tua God. mai awa ne ngalo ya te oe sa ninga le tua Amen. fea ngai nga le tua aisha mai sa tabita o le merenga o le manguia le nga oe malo ngofo inga mai ai manga o fa tu mau lo ka ko ainga I ko ngole ngafo le ainga tupu kau silfe ainga maletua Amen. awa ne ngalo ya te oe le tua Praise God. po le ale ta mau ainga o e maua o le ale mea o tatou maua o mea o mauro o tatou maua awa ne ngalo ya te oe le fea ngainga le atua wa umana osi wa umana Amen. na osi le fea ngainga le atua malo tangata le Praise wo God. pasi atu ya te oe nanga lela woki Ia. e sere maa ngaia maa whanau ele aise se me ke manguia inga o le atua Amen. po le alama loa ka mai e kau le langi koe fo I mai lalongei e uma a ole tua e ke manguia I so se mea Praise God. o fea lama le mea e ave e tatou e le atua ma tuu e tatou e le atua ke iloa e ke manguia pe ke alua koe le aise mea o iai pe ke alua ku fai mai wa le aise ka mawa inga le aise mea ai a fai nga wala au ele a kua I ngai le mea ngai kei e ke manguia Amen. e ke le kai e popole se me kas ke le kai e manguia ai sea e ka kau ke le manguia o ngongi mea ka kau ke maua ka kau ke manguia I le tua Amen. kasi e nga kai a wala me fa mongianga le tatou te sapi ai ngai maka ko manguia ma o le tua Praise God. le anga fai e ka vika ia I longa kari o Solomonga mai Solomonga kau kua ngā ma o ele mea ngai pai ele fai ka vika fai va ele ka aulo e keulele
vai le ka mau a inga e kausi le te va ai le ka ko fangua ma ka ko fale se fai le vai ele se kana fa penga ka vika sa vai ale me se ka fa ko ma ya ka ko ngama ole ia e tau sia fo i sauninga Yehova lo atua ina ia e savali i o nala ia tau sia na sauninga maana polo inga maana fa masinonga maana tula fono e pe ona tu sia tula fono mose ina ia manuia oe i mea uma e te whaia ma mea uma e te whaasanga iai. Amen. Praise God. Mai ka vika Solomonga a e kausia mea ia o ke whaakuia ke oe. So se mea ke whaasanga iai ke manguia. Amen. Pe ke whaasanga i sifo manguia. Pe ke whaasanga i sae manguia. Sauke manguia. Māku manguia. So se mea e ke anga iai. Mai ka vika a e kausi mea ia o ke whaakuia ke oe. Ke manguia i mea umai ke whaasanga sanga iai. Praise God. So se kua ke whaasanga iai ke manguia. Mea ngā le e tā ua tele ai, le whaamavaenga le a tā vita malona tali. Ona o se tū tā ua lo o mai e tā vita. E le whapea aku ka vika e Solomonga, se kaukua ngāma o e kako auloia. A fo i lai ngofo ka vika ka mau a inga kele. Ore kopu. A ka ore kopu, kele au auma. Kele ka mau a inga. O le aulo ma le a lio, o a va o mea umalawa. Lai ngofo ma ka vika. Ai kei loa. E le i maa losir kala ngoa ka vika i ngā mei longa kari. E le i whapea ku se vai kako a seka i e ke ua o mai le au ai piko lai ko e whao kako a seka o kako whanguam, kako whale, kako aulom, kako a lio, se va ai le mea ia. Le ai, pe me tangita, Solomonga, kausi mea ia, whea ngainga, saunginga Yehova, whaamasingonga, mea uma, ia kaukua ngā a kōle whalau le lau kele. Kaukua ngā ma o ele atua. Auange e aru ese ma le atua. O le atua e ke manguia. Amen. Pa pe ngā uma le lo i kaure waku mo ka kōwhanga. Amen. E le ai se si awala e ke manguia. E le ai ma se si mea e ke manguia onga o le atua. Amen. E ke manguia onga wa yeilo tartonunga malofa moe moe. E o le atua le tatou ta ona, le atua le na, e manguia i me ke whaia, whai mai ka vika. So se anga ke whaasanga i ke manguia. Ai sea. Anga lai ke iloa whakua i le atua. Lai ke karikongu i le atua. Lai whisosoangi mai i le atua i atoa. Amen. Lo winga i tāua tele vaenga tāua i tatou te vau ai atunga i ai. Mo le leia tili o le tatou, o le oranga o no le tangata i le atua. Ma le mea tāua le maua i whanau. Awane i yoti tu lou la vale ngangani. Awane i whaifa o matua i lalo ele. Ai le i whaamanuia i ate. Praise God. Amen. A whai e kei noa o whea lapa se mele kei e le vai kei miringi. Le ke ka whawai. Awa e iloa e kei loa e le i whaamanuia le atua o i o makua i ake oe. Kei mingi o kaunga whai se whainga i ate oe. Praise God. Waka kaunga e whaise whainga. Pa aipo fese mea o iei o matua a whai o soifua mai o makua. Ma hola mai peanga i o matua. Alu se whamanguia mai lo ka mamalo ki ngā iaki oi. O le alama le kele au mea ngai whai. E le kai manguia. Aisea pe a whai e le i whamanguia lo ta mamalo ti nā iati oi. Pea ngā leng whai ka vika. I le i mua alu Solomonga sa fa ilungan mo fali nga umma fa manguia o ka vika ilunga kali la le si menga so mai se vai ta mingale dalo fa peli na ia fa tu ma wina Yehova la na fionga na ia fetalai mai ia tia o fa pe mai pe a fa ia tau sia e fa nau lo la to wala ia sava vali i o luma ma le fa mauni ma o la to loto a toa ma lo la to manatu a toa. O whaapea mai o ia, o na le motu lea o lo ngafa ile no fuali i o Israeli. Amen. Le sia popo inga le leile ka vika o whailunga kari. Praise God. Monga, a e manga o e awange i moku ka kong le ngafa ka ko a inga ilungan mo fuali i o le mahalo Israel. Kausila mi o tonu le atua.
Amen. Sambali sa uninga le tua. Awange imoku o nga whaatu mawina, mesol mo tavita, o na whaatu mawina lea Yehova, le ngafa tatua inga i lunga no whali o Israel. E vai de mangai. A kilo la ye fa solonga mingole ole ainga o tavita lunga no whali. E umar fenga ma lo Israel yo no por fenga nga tuai. O lai alu wale ngafa le ainga o tavita. Tasier tangata a titilo ya Saulo. Ole Saulo ole tupu mo Israel. Taka kaunga so solo ma ye nga. Aya. Kipi moku wale wale ngafa o Saulo mai lunga lunga whali o Israel we fem tupu. Nga omalo Saulo. Ele iko e au ase si olonga ainga lunga lunga whali. Ma fua mai sea. Ma fua mai le leu sta ima le whalongo. Ai sui lo ele tua. Sui ele kua sui a kavika. O ingara ma whaatu mawina ilo. Alua kolo kavika e kong. E kasi ale mea e iloa e ta vita e mautu ilo na ngafa i tono le ainga tupo Israel. O le makau ia Iopa. Amen. O le fai o le mea le fina ngalo a Iopa. O le tau muli le mea le fina ngalo i le atua e fai. Amen. Ele o le fai o le loko ka ngaka. Ele o le fai o le mea manga o i e tangata. Ai fai le me fina ngano ye ile tua. Amen. Fai mai tala la fionga le ali. Ua o maua ta vita le atalio yese. O le tangata e tu tusalo na loto. Malo loto. Amen. Tu spai pa langi le ye. Le chau le upo le afta. Lono winga o le afta. O le tau muli muli. Yanga le eise tangata o la langi ne ye. E kukusalo nga loko ma le loto le tua. Praise God. O le mele mai. E tau muli muli le loto ta vita. I le me manao ye le atua. O le me fina ngalo ye le atua. E muli muli ye le loto ta vita. Amen. O le mele na laina wha mautu e le atua ta vita. Ma lana wha nau nofo ingo Israel. Ona o le tangata. E muli muli lo na loto i le me manao ye le atua. Au fo ile o tangata me tau me nofo inga ta vita. Ina wolu fale ta vita tono nofo inga a tupo Israel. Ela ta vita le shatola au. La ngofo kongo Filistia le atola au le atua. O le ale winga le atola au. O le atola au le atua. O lo tala no ile mamalu ma le pa ia siri ese o le atua. Amen. Fela ngofo ai. La ngofo i wesi. Ele o ko kongo Israel. O le ngai o inga mua le atavita. Ina watula e fai matupu ya Israel. Aluapu ka vika o langa misionga mua sa fai. O le koe au mai o le atola au le atua e tono i Jerusalema. Praise God. O le ale mele manga o ka vika iai. E au mai le mamanu o le atua. Au mai le paia o le atua. Amen. Au mai le makaukia o le atua e tono Israel. Praise E le mafai. Ona au nofo nunga nofali e fai au matupu ya Israel. Pe au noa ma le mamanu o le atua i lunga i antea. Praise God. E muanga ka vika ngā laku fai. Hallelujah. Wa laku o le ese akola o le ese mamanu o le kua o kafea. Wa kafea le mamanu o le atua aisea mai lunga le pule anga le tamalo Saulo. Matua mai foi e tango atu Saulo le ofo Samuelu ai masai. Fa mele o le o Samuelu Saulo. O le akalanga o sai rua inga i le tua le malo mai ante. O ke le koe songi se malo. Praise God. I le kai e koe langa ke le whalongo i ke le uskai. Hallelujah. Mai waka penga i le tua leistanga te suia ke oe langa ke le whalongo. E loe whapenga marka ko savalinga le ia li keusian. Amen. Awe ke mga kufa mawalunga i le meanga i ke iloa. Praise God. O foi ke mga kufa mawalunga i le whaunga inga o lo soifua i le tua. Awa ke mga kufa mawalunga o whapea wa mawa e lo iloa. Wa mawa e le whaunga inga o lo wola i le tua. O ngai eile o le wa i mawalalo i ante o i sesi i lesi o uso au nga le ai. E eile kai me kango ko i le tua vese. Ia ngai kūrola i le o pe ia oe o le la au foi le o ku ai o ia. Amen. Iu. Wale ese mea. Wale ese mamanu.
le se pa ia o le se fa unga o le se o ngame o mai fa ngai ngai ka ko le tua se le mai ia yova amen ka vika au mai le tola o le tua au mai ko ko le tola o le tua au mai e ta victor le tola o le tua ai fa ile o menga la kola o le tua ele e file mu ka malo le o menga la kola amen e file mu ya tau fa sola titi tina ya ele tua le neiva ngale afiafi e me se foi ole mata upu pe na fa so ai fo ile nei afiafi e tu sai fo e male polo kalame e sele ta wole pe fo na fa solta mal nei afiafi ala ile fa maoni e ta we na tato fa maoni le fe au malanga we ngale atua ai mai selo tato vala awina pe na fitalai me ile atua ya au le mavaenga pe na mavai ai ia ta vita ilona tali praise God ele atua le nei afiafi le faitau le pe na ile foi upue fai upo tolu se tu e mela titi e tu fai upo le tolu male fa e o le meu te fa ta wa inai ia le fai taulia o le fa maoni pe fa na tala no alta male ne ia fiafi ma fola se fa mtalanga le ne ia fiafi ilungo ata to fa na o le ta ua ia fa na au e fa longo longo fo ile ne ia fiafi le pol kalame le alo fatu no le tua mo oe malo ainga o le ta ua i o lo fa maoni pe fo na fa solta man ne ia fiafi po le ale fai mai o lo wata mai wo fa wina oe mai i so se university ko ngo New Zealand ai ale ai se fa maoni lo lotu ele mafai na manuia la usavalinga a ele ava fo yo matua se tulo ele mafai ona manuia la sanga o la usavalinga a o enga lue ai mo le atua malo fina ngalo ai mai so lo lumana praise God pe ya na fai mai le fai mai usitai fa maoni e manuia me te fa sanga ia praise God po fe lavala ete anga ile ne yo langa ai wa umana fa manuia le atua ya te oe pe fai mai ile leilo wola o oina ai a fai na fa manuia o matua ya te oe e ala ila nga luenga safai o tele manuia te maua praise God pe fai mai sa le leile o oina o le si o uso ai fa le tonu le o oina oe tali tonu le upo le atua langa fai mai e fa e manuia me te fa sanga ia pe a fai te ola matau e te fa alongo e te tausi i sauninga praise God langa le vai tau ma le vai tai mile nei wa tele ina wa tele o nga sese wa fa sese ina i ma fau nisi o tatou fa na ai mai se lava o tatou fa na tala vo o le vai taimi wa tele o nga sese wa fa sese ina i lato ma lato le lo ai ona ava i matua amen praise God ale foi mai o le sa foi mai ia le tupu ya Solomona ia e lo ona e ola matau ma e fa maoni awala le e fa longo a fa yo sa wo ele o alu se lotu tamo fai oe tala vo e toso e tono se kale sia lo e ngalue ina ia fa longo longo le upo le atua awana ia ave se ina le upo le atua langa na pawa le upu moni o lo fa fanga ina ia tatou fa nau a wa o ina ia tatou e o ia tatou le tino keriso Paule o le upu moni o lo fa peona fa tonu fo la waila tatou savalinga o le upu o le atua po le ale matango fio le lalo langi le nei po le ale matalasi o le lalo langi le nei e le aiso tatou manuia e mawai e na o le upu a le manuia ai e tatou whanau manuia ai o tatou ainga manuia ai tu tonu o le fe au male ngā luenga le atua praise God pe yo se toe fa so atu le ile fe au fo e mare fa so alta mai le nei afiafi ia a fa pe fo ona fa solo atu pele pol kalame le nei afiafi praise God io o le winga le na o le talanoa mai tau mai foi tato me la titi lava tato no fo la titi ile ainga praise God o le ainga
o le mena whaavae le tua. O le ngai oi mai fo i o le tua, i le a matanga o mea umalawa, na ui mai tono le ainga. Praise God. A mata mai tono le ainga, i le i a matai se lotu le saua le tua. Amen. I le i a matai se kalesia le saua le tua, le ai. O le tua na sau i to tono le ainga, fato a tupu nei a le lotu. I le aso Pentekoso ina wafio mai le ngampa, i le aso Pentekoso. Amen. Ma whaavae le me ta'o le kalesia. A o le ainga. A mua whawele atua le ainga le amatanga. O i ngā foi, ngā ui mai ele fina ngalo le atua, i le ainga. So, e tate toi fo'i ala i le amatanga o mea uma. O le ainga, ele e whaale lei mua le ainga. O le stangata. O mua ngā alu e whaale lei le kalesia. A makua le anga whaia le ainga. Amen. Le leil whanau. Le leil sio manga. Le lei me whai tono lona ainga. Ai kewa ai e kaula mua i mea le loko. E ke lau whai aku o le anga. E leo se mea le anga lau mea ngai whai o le mea le lei. A o le winga o le whasoa tuai. Oso, matua whawhine. Ma le ainga o le atua. Se o le ainga o le mea mua. A o nga le lei. O le winga o le upufoile. A le lei le ainga ma mautu le lei lo ainga. E ke aluaku fai kongo le loko. E ke aluaku e esere ma ngai o au me fai le loko. Ma ngai o me fai tono le e kalesia. E te fai mea le lei. Aisea. Na ngai ma ngai o lo ainga. Kape nganga o lo ainga. O le mea ngā leo kupur vai kemi ngai. O mua ngā alu fa le lei o. A le hoki le ainga e leo le lei. O le au ngangi la po le whaukuang. O le whesoa soangi a le fionga le tua ya kako. So leo le tua nga ui mai le ainga. Nga mua whau e le kua a kamu ma ewa ku kongo le whakuanga. O le ainga le mea ngā. Amen. A tato wofo e la amatanga le nu o le tua o Israelu. Nga maka mai ka ma o e ka ma apira amu. O inga wala winga apira amu o le tua. Nga ui mai a inga. Sau a inga le tua tangata e toa tasi. A vaku le finge fai a maka vai. Fakula inga o fere a maka mai ei. O le ainga. Ainga le ngā le fai atuai. E mua tatou a inga i mea uma. Ona iai rola ia lea. O le whamanu yanga lea tu. E le fesiringi ia le manguia o le apua ia kako. E le fesiringi ia. A o le me ambe ia kako whamua. O le me piko silinga nga ka ua ia tatou. Ta pena le leili tatou loto i fale. Ta penga le leile tanto a inga i te tonu i. E kau ke mei kongo e whaile kalesia. Ai, o ke hoko e peye. Manguia mea umakako ke whaia. Ai sea, langalai manguia kako a inga. Praise God. Amene, manguia kako a inga. Manguia mea umakako ke whaia. Onga, o loo ieile whesoa soani mai o le atua ia te tato. Amen. Pei o le wingar ngā whaine o kako wha soani ngeipo. Lewa ka kova ayanga ia i foi lea i le whamungianga le tua inga ualuaku ka vika e whai matupu ia Israel lai ngofo i Filistia ko la au so ole ako la au lea nga ke representinga le mamalu o le tua le paia o le tua whela iei lai ngofo i Filistia e roi kongo i Jerusalema na kulois ka vika whailanga assignment nga au mai mo me le kong wha mai Israelu ka kowo e amina ko la au le tua mai kong au mai le mamanu o le tua au mai le paia o le tua au mai sisi ese o le tua ton ke no o le mea nga ka ko fai a ka ko fai se mea ka ko ka ngofe invite le mamanu o le tua tono me fai Praise God. Amen. Hallelujah. Ko mea le a inga po wako inga me ka ko ke oye ka ko ka ngofe invite mai le mamanu o le tua aisha o le mamanu le nga e mamanu o mea ka ko ke fai Amen. ele mamalu ngi mengi kaku upu man kaku kala e ala foi nga mamalu tatou talno ona o kako invitinga le paia o le tua ko konginga Praise God. ele mafai ele I mafai nga ngofo ka vikale lunga ngofo ali onga o lai fafoi o le mamalu o le tua kelo au mai koso mai ka vikale paia o le tua sa wa ngofo ko mo Jerusalem
angale mawala kola wala tuai ele sa fa ika vika no mo fari. Praise God. Amen. Amen. Ai vai foi ele au minga eta Victor be. Au mai le pese, au mai le siva. Au mai le vinga. Ele ia au mai foi le ngal wa ka vika mo mai sa be. Amen. Fasi fai ka ulanga. Fasi. Siva. Praise God. O mola. Per mamoe. Siva. O e fai le si o mola. Per mamoe. Siva. Oh. E oi como Jerusalém. Uma vai cá vika ina siva. Hallelujah. E que o foi amu e ilon ko. O vai mai wal wa ko kamalo. Sério? O e sério wa ko kamalo, le wal wa ko. Hallelujah. Praise God. Ko ale ai sela vai mai tala tu spaia. Mai lon to luo. Mai vole ngolfi. Pak sepa. Pak sepa pere. Pak sepa. Eu me calme. O ele ngole. O vole ngol ko lu ka vikale sei. La finho sau. Ya come mais se lunga pe ai lole ko lu ka vika. O le winga na foi le tala. Ngwa kule o mekala. Mekala le ngol fingi pa sepa ko luanga o tavita. O mekala le ke fa ko luamo mo ka vika. La fingi o saulo se le salango fo. Pa mai tala tu spa ia e fo iaku ka vika ke ron mem ka kia. E alu watu tavita fa mangui e lunga inga. Ai fa fiko ai limbi. Ai fa fiko ai kala maloa. A mekala. Mai tala le fingi, kalo fai a ka vika. Toi antele noa malana siva i lumo o fa fingi i sala elu. Pai e oso ale kele o kamalo lore o i sala elu langa siva i ka vika. Ai au mai ale kala fa mai lumo fa fingi. Se e sawa i fo i amar mangakunga o fa fingi. E alu alua fo i lea le mafau fau mar fingi o kala. O ka kou fa fingi. Pe e fa pe ngare fa ngore mea. Pe fa pe mai ilumo ko i inga o sala elu. Ale ngai e mai oi vai ko ale la kola vai ilumo fo finge ma. Ke ngeki sala elu ngai kupi. Vai e. E sawa ya mare mera nga. Ke ro penga o fa finge nga ye. Ke o fo ya le ai o kamar lo sala elu. Se o ka ko fo finge ni se ka fa ma ya nga merci. E sawa ya ko mar manga kurunga fo ile peye malu ai le fala inga la le fala inga me kala e peye malu ai vier fengor kala me kala e ma ngai le fengor kala ai sawa ko mar kuinga longo winga la foi pa pe masalo salo ya le loko me kala i le siva ka vika ai penga siva fa ko singa i lumo fo finge ma kenge i sala elu vai ai le mafo le mafo le hanga mo ki nga ma sal sal ia o le nga fo menga ka ko kinga ia o ke ma sal sal fo ko inga fe al me al ko inga ia o ke ma sal sal vai o menga ma sal sal ia kupu ai si fa de kongu mai si me le yo lo ai o ke ma so salo fo ai me a mir ko inga mo fo le ya o ma ka si le fa ma o ia se me e a fa inga e fo le mo ma kanga ma ko inga ole winga la na o fa talanga vo le me ka vika ma ngai yo kali ka vika ma kali ko me ka vika me ka ke le o siva ya ke e lo fa fia ia ke oi mai lo ke siva i lo o tua o le ngala a winga ma ko o nunga o mo fali ina e sui lo kama praise God mai sui kulanga i lo kama ai se an me wa ba be se ele tu lo to mama lungo le maka le fa longo ala siva na le siva mai ngai me kala le mai ngola tu la aulia ke le o siva ngi fa finge Israel o ke le o siva fo ngi ki Israel praise God
kasi ale melo ke sivai o le atua o le na balawina Amen. o le nga ia whake ki e ia kia urunga mo whale Yeleli. o le nga ia kofia urunga i o amen Amen. ke lo e ile skai mi whapenga e o lolo balawinga ne mawalunga wo iai Yeah. ngalolo ia te oe le nga balawinga oe ngalo Praise God. ngalo ia te oe aisha ngalo ia te oe le tangata nga ko ua oe runga i o ngalo ia te oe le tangata na whate te e ia te oe runga i o ngalo ia te oe le tangata sana wha ofu ia te oe le auro mre Hallelujah. oi o le tua e lo kavika e uia o iora kupu ai le avero ko finga kupu ma menga na saua ina lo kavika ni maulalo e mawalalo ai siva i luma o le tua la minga la kola Praise God. kavika me kala ke leo siva yake oi mai ke no le unga mo morka ngaka sa amu e le unga orka ngaka sa fai le vi inga o le tua Praise God. tale unga ngai ai Apa. na pai le faka wa vai o ka ko ye me foi la le e fa fonga mai a fai fo i ke le mala malama i le paki o mako lima i mako saunginga a fai fo ke le mala malama le si o mako lima i kongo mako saunginga a fai fo ke le mala malama i le mako wola vivi i kongo mako saunginga Amen. a wol fai sa kala Praise God. la mai ke malai pe fai vi ingo le tua Amen. so ska ngaka la fa fonga mai fa ngolongo mai pongi a fai le ke fa ka wemu i le tapua inga fa pentekoso le saupaki siva si lima aleluia vivi me oma fa penga a fai o ngai ke fa ka wemu le awala o le mato tapua inga i le tua leo fa yaku yake oe awa ke ula i le me ke le ula iai Amen. ma ko ke le o si siva i si mea e leo paki foi o mako lima o ngisi mea kasi ar tangata le mako ke loa le ave ai ma to vinga o le tua soifua Amen. le tua o le nga fa ke inga i mako i lunga o le vala au le tua mako ye a faila o fai le ko se mele le mo i mato o le mako me tau ye ko ai aulea le awala i tatou ti tau i ai le anga le mai o le tua ma le vala awinga i ka koe le tua o lea God. si lima whaafkai paki lima whaaftai si vai le tua ave le vi inga i le tua e whaafkai ei le tua ona o le amana i aina o le whaatau waa o le tangata Praise God. ai e le manga ia ai a whai o ngai ke ula le mako paki ke ula fo si o mako lima mai o le whai kaora ula o ke ula e ke le marama e ke le iloa po le mafuanga ai manga ia penga wha peke anoi e whai mua sau su enga mai sa iri le la me lenga paki li mara vaenga le loku ai le paki mako lima Praise e mako wolu ma fon paki mako lima anga le whai me kuspa ia Amen. o le salamu e fasu ma le fitu a o lono whai upu mua o lo whai mai etu spaia ina pati ia o tau lima o tau nuu uma lava vai ele o whai mai mau ina pati ia o tau lima o tau e kalesia pentekoso uma lava le ai se ngo se loku o iai o le mau nuu uma lava lono winga akau ngo uma lava so se ngo o lalo langinge ma so se aku ngo o soifua maola i lalo funga elengi kaka nga le fa kau ele mau ku spaia Praise God. tangata o malama e ka kaunga paki o la kulima ya yova ele fa pela nga o se pentekoso e paki o la kulima ma fo fa ngale paki li morkono o ngai no yesi awa o ngai komor ko e kalesia e paki e lima Praise God. ele o ina le winga o le pati ele o inga le tau o le pati me foi la ngai le ngai le paki ile lo ayana ma paki ka ngaka makolo onga o le matua ia o ina le opu le tua ile mafu anga ya lenga paki lema Praise God. e o foi a fie se me ngai paki a family e inga lo loto ile tua se me me fai paki
An me ko inga ka waso fo ile nga fai o fe po inga ua. Awa nga ar me nga kali e longa loko fa afkai. Ili kapua inga inga ua ma lolo nga kali i kaua. Ole ha. Paki o nga lima. Amo paki e. O longa loko fa afetai o ngole. O langa kapua inga i longa kali i wa e ma lo. Longa winga la. Ole paki la. E leo se mele anga le paki kongol farsa. Kongol loko. Ole me kaunga ko faya. Ole awanga le tapua inga le tangata i le tua. Ai a fai o ngai ke ula le makopaki. A fai o ngai ke amu le makopaki. A fai o ngai ke whakawemu le makopaki. Wai o ke we malaya. Praise God. Ke malaya la ngai le o make le o faya onga o se tangata. O le mako ke faya ona o le atua. E ngā umare me le kupu ya me kala. Amen. A amu me kala, fai me kala, i le siva ka vika ke ilole unga nga o iai. Ma pai le whanga. Pe ngā umma le me o ia te oe. Pe a whai e ke le awa i le vi inga o le atua. Praise God. E ai se manguia e kasi e ke maua. E ke le manguia. Me a umma a kaun mo le pai le whanga unongo winga wa. O malaya. O lewa ai e wha mangianga le atua e lunga ia te ia. Me a ngai kupu mo morkanga. A whai ke le malamalama. Se a ur whai sa upu. Ur whai sa ukala. Kai le malamalama. Ile awala me tau ole vi inga. Ia, se whasoa. Ina? Ia, whaftai mo lea manoa. Ia aua peo na, ia ile whasoa le ne ia fiafi mata ua ile vi inga o le atua. Ia e me se fo i o tu fo i maanga e whai tutono o tapua inga wha Pentekoso. E moni mwha maoni. A sa on tato o ina le upu a le atua. E leo se ngai o inga po se tapua inga le alofa tu noa se tu lo o le tapua inga o lo fetalai mai ele afionga pa ia le atua langa fa mai o me uma e fai manava tato te avatu ai le vi inga o le atua a faila na fai o e ma ele limo le atua ele fausingo o tato luna winga la ele tataula ona tato nofo ai e tatau ona tato pati e tatau ona tato vivi e tatau ona tato sisiva e vatu ai le vi inga o le atua tato te fai loa atu ai langa paua le o le meolo o maua le atua i tutono o le tapua inga o lona vi inga ai aola ona tato fa maoni e tato te avatu le vi inga o le atua mai le ta ele o tato loto tato te fa maoni e avatu le vi inga o le atua pe ona fai mai le fionga pa ia le atua mea mai fai mana ba e tatau na tapua ma vivi i le atua a faila olo o e mana vaina le ola mai le atua alala mea la yona ele fa fitai ele vivi ele pati ele siva i le atua praise God ono mea na le tato te fai lo atuai pe ona fai mai le afionga pa ia le atua e ao ona pati o tato lima praise God nu o umalava e ao na tato pati ile atua awa tato te pati na o fianga le olanga le nei ai te tau fo ona tato pati tato te avatu ile tato fa aftai ile atua tato alanga tato alanga avatu le vi ingo le atua a fai sa tato yai le lalo langi sa tato yai inisi fo i tua atu sa tato i mea fo ina o fianga e mai so fia e faipo ia se mo e mai la le tau sala ma ona te unga mata go fie ia wo fa umu tangata ia wo fe tangata wo chusu tangata ala mele se fe na chusu e te chusu ai ile atua e te avatu ai lo leo te alanga ile atua e te fa fetai ai ile lo fo le atua ma e fivi ia ile atua ona olona fa maoni e lo tau muli o tatou tangata praise God ni ele tua pe ona fa solta male ne ia fiafile a mango le atola awale tua tavita ia ole mena tawona tatou ole tu maleanga na tawona tatou faia ele fa pe o tatou sisiva e fa fia le mai mo mai o tangata ele fa pe o tatou pati ina ia fa fia le kalesia no o lo tatou pati o lo tatou alanga o lo tatou vivi e fa fia le tu o le na faia i tatou praise God ia
le mea te atai ne ia fiafi fa mai ia le faaso ale fatua le ia mele o le masalo alofa lona winga e ai la lo se masalo le anga le masalo alofa pe ona ia le masalo a me kala ia fa tai vai papa mole tali ia pe o se faasona o me kala ia ole winga na foi le ole tala noa ia ile tanto mata upu neipo pe ona fai atu ole wa amataina le pokalame ne ia pulenga ni usina ine ile alofa tu no le tua e le mafai ona ngatia ina lo mele ai a faita to te va ai nga ia foi le tanto fa so ma tu silena faita wina mo to punta puelo ale faita wa to tu silena e ai nei va nga ta uanga ia ko winga ia ai te lole a fa pena tu se tala no atu o fa monianga me ta uola o fa monianga pe me lo ta vita ya na tano ma pache mai o mea uma tau ia ja o la no fo fa ta vale o au na mea uma o fa e ta vita ma o ia Solomona ma o no maunga ma fa'au o fai matupu ya Israel sui ya ja amen o le transition le mele o fai o le o fai e ta vita le transition o le man lo Israel ma tau mai o le fai nga man lo le mele aiela tangata e to fa tangata sa fautua ina ta vita lo na tali o Solomona ia fai ia se me tusa ma le poto wa matuele tua ia toi ma nei e o fautuanga na ta vita tangata ni o tangata sa no nofo i lalo le nofo inga ta vita malana tainga e ye tangata o istangata to o le lato atui ya ta vita malana tainga a o le istangata totas na fa manuia ia ile tua te malo no ia pasini ina walwese ta vita mai tono lona le la tala no atu ia pasini ina walwese ta vita mai le taimi o le fauvalenga pisaloma lona tele ona alu le ta vita mai o sola le monga walu le ini se vai o sola walwese mai tono lona malo mai tono lona olona no fanga tono le no fanga tupu aisha ona o mai al matautia o le fauvalenga pisaloma le usa o fefe ta vita pa mai tala le tu spaia na o ile sia wala na maofa tanga te Israel ile tele ma le tele o taua na manlo o ta vita ai sola ta vita mai luna tali sola ta vita mai fauvalenga pisaloma lona tali o telefi tala no la tua e mamau pa wan mele tu turi au pu o le ale mea sa fai e pasili li temi no sola ta vita o le tangata lo pasili o le sola ta vita sola lunga mbonga no foi o pasili la sa sapala ia kavika o ia nga fafanga inga kavika amen o ia nga le leia ta vita ile temi o le fainga ka taimi o le puapuanga taimi o le leai o se fesoswangi au feo ia nga auma feo ia tangata sa lofa ia tabi feo ia tangata sa nga le leia le kaimi ile kaimi o longa o le file mu o longa ngofai a o lewa mafakia le topo o tabita wa iei puapuanga wa uiai a fe meta le tu spaia pa wa le kanga le lei ma tausi a tabita ile taimi o lona puapuanga pamela yo kavika ya Solomon ia e faia se mele lei ya pasili fai mai kavika ya Solomon ia e au maia se sole ainga o pasili a fai o ola pasili au mai fa sa fa ilunga o laula o ai ke lua a ai fa kas so se kaimi ki ai ya ai ka makale ilunga o laula ai ale
anga le lei sisio la ingo pasili mea le lei sa fai ke lo oe e le mawhainga ngalo ia ka vika le anga le lei o pasili le kaimi o le popo ngā le kaimi o le whainka kaimi o le au solu ai whawhanga ka maro le o pasili ke lo oe le mea nga whai e ka vika nga whai e solo monga ke lo nga whakau ngu ai solo monga le manga onga o longa kama amen ami au mai fa sa fa penga umare mea le fea ngainga le ka o mai le fea ngainga ka vika mai onga kanga mai kau mai fo le fea ngainga le fa meta fa mai onga ka vika a e sa fa i runga o ye lo fa anga le leiro ainga anga le leiro ainga amen anga le wo wi loa o ele wo vala au ele ku e sui lo kama ke lo ar ke min sa fa ye ka vika lo mo fa ele ngalo fo ya ka vika nga fe nga la o sia malanga wo fa pelo yo nga ka ke min nga fo ka vika lo ngai mai ka vika e ye e se so la ngo saulo koe se yo wanga le leia e kosa mala wo fa pele o yo matana amen ai so e ku nga e pipili o me fi poseta me le kala ka vika au mai ai maua mai ngofuanga le ka oloa la ngofo ai wolo pala vole wo ngofo me e ye ka ngaka maki kiva ai vai ole anori ai kilo ye o me fi poseta ole crensano o sauko ole anori ole perengi sere me ai vai ele me le woye ma amile ka vika fa me no tala la fionga le tua ona tala no le tavita au mai ir ka manga che yo fa manguia yai mai so se kai mi ngo foi ka vika ngola ai e ai fa kasi me fi poseta e nga umar mele ngo fai ka vika ya sol monga ye nga le leia pasi e kusa molonga nga le lei ya ke vai pero ele kai ngalo mi me lei ke fa ya amen amen le ke faya che le ngalo ile tua amen a como ngalo le kanga ia bar ole fai va ngar kanga ia ngalo ha ole ar ke lo me le faya ngalo e kasia se me fare con e mankuar fare con ai le kai ko manku me le fies furu afenga me le sa fai ngalo amen ir kanga kale a ole tua ele kai ngalo o le ase me le leisa e faia i leiska ngaka e ngalo ya ke ya aule tua ele ngalo e yere kai ni sa waile ku e fa manguia ya toi ma tau e tusa mo lo wanga le lei o me fona le wo ngi o langa e ke le aku o me le lei fai ai kasia sia me se faia vai e ngar pa wanga me mai ka u lola i le me ai mo kwa ngalo a ko le fiese la wo me le lenga e faia ia ngalo a ko ai ile mafo faula ngar tangata ai ile tua ile ngalo ile tua amen e kai ngalo ile tua e ye yer kai mi e fa mo wi ma ye ile tua ya tua e tusa mo lo wanga le ka mo monga sa fa mo wi ye ile tua nga kai ko fa sa fa ku e ka vi kai longa kali ai ka ngai fa yesi fa nga ya na ko era ka kies nga ko se karango is kai ai pe nga pa nga tanga le ke manga o e va e o mele le sa fa ye pasi ya a wo fo e a fa fo i wa o yese mafkia ngo suru ko ska ka mo se mafkia ma se fa fika so sangi ai amen so sangi ai sa pele ko ya nga le mai ko so sangi pe ya e yer kai mi fa mo wi ai le tu ya to hallelujah ya ole ka ko kinga sang fa so mo muri nga fai wela ya le ka ko por kala me ngepo ya mana yel me wo yele tatu fa so e fo yo na yele fai wina fo yo le nei mata o kuma le fa so fo le nei ya e moni am fa mauni e sili atu ona tele me le ye te fai el tangata ai a oina ia se fa le tonu le lua ba e ngalo a to me le leisa e anga le le ia ai mana tua na o me fa le tonu le ile taimi e se fe se a inga ia
ia aele ia isa manatu fa pena ya Solomona ina ua pai maile mavaenga tavita tautuana ia le atali I po le sesio le aingo pasili ona o le sanga le leia te ia taimi sa fenga ia mfafita ia a fai foi la o ia se sulu atu ia o taimi o fafita uli a te loa sa e anga le leia ala o eva ai ona ala o eva ai mai foi o to ia watu foi anga le lei pe ia langa ole atua manuia e fa manuia tu solo wanga le lei ia e le fa pe ole natura na male olanga por se fuanga na tato ole tangata ona ole tato te le tinu ia e po le ase le lei oni mea sa tato faia po so wanga le lei fo ia I le sulu mai mai anga le lei ai o ai na fa le ton e matuanga lo uma me le lei sa faia ia ai fa sanga tau mai ya ono se mea la titi a wo fa le ton le mafutanga ai a vele nei fa malosi fo e pe na anga le lei ai Solomona ile atali o pasi fa ile malu itau mo itato langa ile olilo le sila fanga le atua lo ngalue e maiso lo wanga le lei ile sa mo mia sefe so ia e tawia ile atua ile tawia tangata e ngalo ile tangata aile o ngalo ile fofonga o le atua o tatu tangata taitotas e tusa malitato ngalu nga tatu te anga le lei Yesu se tangata ia pena le Paula se fatso atoe so atu ai ma fa so tau au atu ai le fa so al tamale ne ia fiafi praise God alo fa tai la chunga la wao tavita nu tai le mafuta mai te lopo ai ao nga nitem ia fa tai mafuta mai nei po o fotele atu fo I tato tomate tai mai ia te longa I te mafuka ngā mato ina ia sembe Amerika ko inga langa o fatele atu tato ma ia fa pe vo ile sunga familia ia Elijah o mi hatu le tua o le wa o ia na tavita le mafuta manipo ia angale le ia tu fo ile tato mafutanga te lord o fai unga na tato line nipo ai mo fo nga tato tau o ta mau I lau kalena o stofi o vai aso taitas le ole ata um fai e amatelia tu e tato o kalame fa ia e so sone la o I mai fo ile o finga luenga le tua ia ile pulenga fo ia matou ia ani ni sila ia e so ni atu le fionga le li se ava novo e fa pena ona fa so ai matala no e winga le upo le tu ia awa fo so ni na tatu wenga a me se fo ia o fa lau tele ino le manole o tatu ngan wenga I ngan wenga fa lau tele ala pa se ava no mai le tu e fa lau tele tanto fia mane e fia mane oli ia e so ni mai le tu ia praise God ia te lorta to po kalamena nei po ia fa manuia tele le tua ia to ia foi le tua ne fia tanto ainga after foi mafuta mai after foi after ia la to malamba mafuta mai nei po ne fa mlaula wino to swafa ia na sile fia le tu after mo le o mengi after foi le fa malosi mai ia e so ne foi nei vai aso ia wanta to samlinga ia lo fangia le tua malolonga tato to e felo e fo ile e stofel vai as fo ia ile lo famlanga le leio le tua ia ne taimi ia mate fato faso e fu atu ia tele po malolonga ono Yesu amen.